Olá maluk sira, fila fali ho Kazi iha YouTube channel. So, haluha tiha lai kona-ba diss malu, kona-ba Quatro ho Gangster. So, ba ohin kalan ida-ne'e, ha'u sei la halo reaction kona-ba sira diss-diss malu. No, hanesan baibain iha tempu mamuk ha'u biasa nonton Ebit GV nia channel. So, iha ne'ebá maluk sira ha'u rekomenda ba imi, karik imi hakarak nonton, hakarak aprende barak, imi bá nonton Ebit GV nia channel. Ebit GV hanesan kanál ne'ebé mak Timor, husi timoroan nian duni ne'ebé mak halo kona-ba istória sira-ne'e. Ou buat barak sira iha ne'ebá. So guys, hanesan nonton mesak la di'ak ida, mai ita nonton hamutuk oinsá vídeo ne'e iha ne'ebá ne'e hanesan. So, yeah. Ita nonton agora ne'e iha Ebit GV nia mak ne'e. Ita nonton hamutuk, guys. Olá maluk sira, imi di'ak ka lae? Espera katak imi sempre mai ho situasaun no kondisaun di'ak hela. Ha'u gosta nia. Iha vídeo ida-ne'e ha'u atu sei aprezenta ba belun sira kona-ba Igreja Katedrál Antigu, no mós Palásiu do Governu. Ko'alia kona-ba istória, ne'e iha Facebook ema barak mak fó sai ona kona-ba ida-ne'e. Maibé to'o ohin loron YouTuber barak mak seidauk fó sai, ka foti ida-ne'e sai hanesan asuntu importante iha sira-nia konten. Até TV sira mós, hanesan RTTL, GMN, RTM, TV, no mós Indosiar mós la fó sai kona-ba ida-ne'e. Ora, Indosiar tama ne'e? Mas Heru. Hah? Indosiar? Maibé tanba ha'u haree asuntu ida-ne'e importante iha istória atu ita hotu hatene, maka permite ha'u atu hodi publika vídeo informasaun simples ida-ne'e. Maibé lalika ko'alia barak ona, tuirmai ita bá haree lai nia intro sira tuirmai ne'e. Guys, para lai, ha'u pause tiha lai. Tanba saida mak ha'u gosta Ebit GV ida-ne'e? Buat ne'ebé mak ita la hatene ne'e, hanesan nia fó sai iha ne'e ne'e. Mai ita nonton hamutuk, oke? Ida, rua, tolu. Palásiu do Governu harii husi governadór portugés no hetan inaugurasaun iha tinan 1960, no sai hanesan fatin ba governadór portugés iha Timor. Haree lai, audiénsia sira. Iha ne'e agora aprende tan. 1960. Ha'u durante eskola ne'e nunka hatene Palásiu do Governu ne'e harii tinan saida-saida. Agora foin mak hatene, guys. So, ne'e mak ha'u dehan, Ebit GV ne'e ita tenke nonton, guys. Atu bele haluha liután ita-nia koñesimentu, oke? Lanjut, Ebit GV. Yes, ne'ebé maka turun sistema governativa iha Timor Portugés, ne'ebé ohin loron mai ho naran Timor-Leste. No fatin ne'e hanesan parte ida husi governadór portugés hodi substitui fali Palásiu Nobre ne'ebé mak lokaliza iha Lahane. No Palásiu do Governu iha okupasaun Indonézia nian husi tinan 1976 to'o 1999. Fatin ne'e sai hanesan kantor governadór, ka fatin ba governadór Indonézia iha Timor Timur, ne'ebé nu'udar provínsia ba dala 27 iha Repúblika Indonézia. No Provínsia ke-27. Ha'u aprende tan. Independénsia, fatin Palásiu do Governu ne'e fó sai hanesan fatin ba Primeiru-Ministru ne'ebé mak lidera governu iha Estadu RDTL ida-ne'e to'o ohin loron. Bazeia fatin ida-ne'e mós marka istória boot iha luta ba independénsia, liuhusi proklamasaun independénsia iha loron 28 fulan Novembru, tinan 1975 liubá. Hodi ne'e maka iha tinan 2018, fatin ne'e tau naran hanesan Praça da Proclamação da Independência, hanesan Iha 2018. Sama Big-Tenas ne'e. Sumpah, ha'u la hatene. Ida, hodi hanoin fila fali memória loron proklamasaun independénsia iha tinan 1975 liubá. Hodi ne'e, maka wainhira ita ko'alia kona-ba fatin ne'ebé Palásiu do Governu eziste ba, maka ema sira husi estranjeiru, hanesan Likisá, Aileu, Ermera no Manatuto. Para lai, para lai, ó temi nasaun ka munisípiu? Oh, nasaun. Ora, botaun nasaun komi. Loos mak ne'e, sira husi nasaun seluk hanesan Indonézia, Austrália no sira seluk tan. Oke, obrigadu barak Google, tanba bele ona tulun ha'u hodi fó sai kona-ba nasaun sira. Ema estranjeiru sira ne'ebé ohin Google deskreve maka dehan katak fatin ne'e furak duni tanba besik loos iha parte sentrál kapitál Dili, Timor-Leste, no mós besik loos iha tasi ne'ebé mai ho anin ne'ebé fresku loos. Wah, furak duni. Maibé se ita haree ba fatin Palásiu do Governu nia ezisténsia refere iha tinan 1960, ka ita bele dehan hahú husi tinan 1950 ba leten. Maibé perguntas mak ne'e, hahú husi tinan 1950 ba kraik ka ba kotuk, fatin ne'e sai hanesan saida? Fatin ne'e Fatin ne'e sai hanesan saida? Ha'u mós la hatene. Halo, terus? La'ós ida. Fatin ema joga bola ka kampu? La'ós ida. Ka fatin ema futu manu? La'ós ida. Entaun, fatin saida? Hatán ba perguntas ohin ne'ebé ita konfuzaun mak ida-ne'e. Fatin ne'ebé Palásiu do Governu eziste ba uluk hanesan fatin ba Igreja Matriz, ne'ebé hanesan Igreja Parokiál Dili nian. Regla, audiénsia ida. Ha'u aprende tan buat ida. Fatin ne'ebé ema antes ema halo Palásiu do Governu, fatin antes de ida-ne'e, ida-ne'e bolu, fatin ne'e ema halo Igreja Matriz, Parókia Dili. Porra, tempu uluk ne'e, pa ita la hatene ba. Sumpah, nafatin ema hatene ne'e, ha'u ne'ebé hatene duni. Oh, imi seidauk hatene hotu karik fatin ida-ne'e. No igreja ne'e hetan inaugura husi Bispu Dom José da Costa Nunes iha tinan 1935. Tanba Guys, sumpah ne'e. Ida-ne'e tenke tau istória para ita hatene. Tanba la'ós dehan lae, iha tempu ne'ebé mak eskola nunka mais aprende hanesan ne'e, la hatene. Ida-ne'e tebes ka bosok la hatene. 1935. Oi, ne'e antigu ne'e. Tempu ne'ebá Timor seidauk iha dioseze ida. No igreja ne'e mós hola parte hanesan igreja ne'ebé boot iha Timor. Maibé tuir fontes igreja ne'e mós hola parte hanesan igreja boot iha Ázia. Maibé ne'e tuir fontes de'it. Tuir fontes ne'e igreja boot sin. Bainhira tama iha tinan 1940, Timor mós iha dioseze foun ida ne'ebé hanaran Dioseze Dili. Hodi ne'e maka igreja refere transforma ba katedrál husi Bispu primeiru Dioseze Dili, Dom Jaime Garcia Goulart. Ha'u hatene tan dala ida, guys. Ida-ne'e aprende tan buat ida tan. Bispu primeiru iha Dioseze Dili, ne'e mak Dom Jaime Garcia Goulart. Iha momentu ne'ebá hahú husi tinan 1941 to'o tinan 1946, rejistu iha Dioseze Dili, populasaun ka sarani hamutuk 35.000. Tempu ne'ebá. No jentiu hamutuk, dalan Tetun ne'e, ita temi ne'e araska uitoan, ne'e ita temi portugés. 400.000, no na'i-lulik hamutuk 31. Maibé tanba mosu funu boot ne'ebé mai ho naran Segunda Guerra Mundial, maka iha loron 30 fulan Agostu, tinan Segunda Guerra Mundial. 1944, igreja refere hetan estragus husi bomba, bainhira Japaun no Austrália kontra malu iha funu refere. Loos duni ya. Para uluk entaun igreja ne'e, igreja katedrál ne'ebé mak iha Dili primeiru ne'e, nia rahun ne'e tanba Segunda Guerra Mundial. Loos nia tempu ne'ebá mós uluk kabos kontra hanesan funu entre Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial mós tama to'o Timor. Tanba hahalok husi Segunda Guerra Mundial nian maka fatin barak mak hetan estragus, no governadór portugés husik abandona tiha Timor, maibé depois termina tiha funu iha tinan 1945, maka tama fali iha tinan 1946 mai leten, governadór portugés rekonstrusaun fila fali. Sistema governativa liuliu maka harii fali edifísiu barak iha sidade Dili, hahú husi ne'e maka ita haree sidade Dili komesa iha mudansa. La barak maibé komesa. Oi guys, ida-ne'e ita-nia tempu antigu karik, tempu antigu ema ne'ebé, avó sira ne'ebé mak agora simu be osan portugés dala ruma sira mak ne'e. Tanba uluk sira servisu ba governu, governadór portugés ne'e mak ne'e karik. Mudansa. Liuliu maka harii Palásiu do Governu, wainhira Igreja Katedrál hetan estragus. Kona-ba razaun harii Palásiu do Governu i Igreja Katedrál, ne'e ha'u acho seidauk hetan nia razaun. Maibé tuir livru husi Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, ne'ebé hanesan hakerek-na'in ho títulu Dili, a Cidade que Não Era, ne'ebé mak dehan katak Igreja Katedrál antigu lokaliza iha fatin ne'ebé agora daudaun Palásiu do Governu ka Parlamentu Nasionál eziste ba. Maibé perguntas ne'ebé ita hotu tenke hatene mak ne'e: se kuandu Igreja Katedrál la rahun, oinsá ho fatin ba ezisténsia Palásiu do Governu? Bele mós Parlamentu Nasionál. Se ita bele haree, parese área Farol nian maka sei sai hanesan fatin própria atu harii Palásiu do Governu kuandu Igreja Katedrál la rahun. Klaru. Parese fatin ne'ebé Palásiu do Governu, Parlamentu eziste ba agora daudaun ne'e, la'ós iha fatin refere. Parese iha fatin seluk fali. Parese iha Farol, so ohin ha'u dehan ne'e. Oke, maluk sira, vídeo ne'e hanesan informasaun simples de'it kona-ba belun sira-nia konfuzaun kona-ba Igreja Katedrál antigu nia ezisténsia. Atu nune'e ita-boot sira mós bele hatene kona-ba fatin husi Palásiu do Governu no mós Parlamentu Nasionál liga ho Igreja Katedrál antigu nia ezisténsia. Klaru. Vídeo ne'e simples de'it no seidauk kle'an, maibé ha'u atu fiar katak bele ona loke belun sira hanoin kona-ba asuntu ida-ne'e liga ho istória Timor nian. Klaru, EBTV, loke tebes ona hanoin no aprende buat barak husi ne'e. Karik vídeo ne'e hakarak kle'an liu, ita-boot sira bele halo peskiza kle'an liu kona-ba ida-ne'e. Maibé ha'u atu halo vídeo simples ne'e hanesan maneira ida oinsá atu bele loke belun sira hanoin, maske la kle'an, maibé loke ona belun sira hanoin kona-ba ezisténsia Palásiu do Governu, Parlamentu Nasionál no mós Igreja Katedrál antigu. So guys, hanesan ha'u dehan, ida-ne'e mak ha'u dehan ba imi, EBTV ne'e ne'ebé ha'u-nia personalidade ha'u gosta loos EBTV ne'e tanba atu halo ita hatene liután, hatene kle'an liután kona-ba Timor, tanba maioria ne'e fahe informasaun barak kona-ba ne'e, istória de Timor, istória barak mak ne'e ba iha ne'ebá. Oke guys, hanesan ne'e de'it ona ba vídeo loron nian. So, susesu nafatin EBTV, no maluk sira keta haluha mós vizita iha ne'ebá karik imi tempu free ou oinsá. Vizita mós iha ne'ebá, no mós keta haluha subscribe ha'u-nia YouTube channel, atu nune'e ajuda ha'u mós boot liután. Subscribe mós EBTV, atu nune'e bele ajuda nia kanál boot liután.